Ku kë loi rɔt kë baai, bï kɔc kan cɔɔl ku bï kan lueel yic. Na cï kɔc ban, ka jäl yiɛ̈n police. Ee ye looi ë wäär baai, ka na ca kɔc cɔɔl ku cï we ban, we jɔ lɔ mahakama nɔm, mahakama yen ke police baai yen. Ku dɔn kuɔ cï daira ke naŋ police, ku ba bɛ bï mat lë miäk, ee kɔc cɔl cieŋ ke naŋ ruɔɔt tëtök. So pälkë police, yen ka läŋ ɛn week ba puɔ̈l kënë. Kë tɔ̈ ke wek kɔc ëbɛ̈n, Australia wala ye America, kë tɔ̈ ke, na ye ɣɔn thɛɛr, yen wuɔ̈r mai, wek ke thiɛɛk ë märkuɔn ë ɣɔ̈k an bï jam kääŋ dɔ̈ɔ̈k. Ku ca bɛ̈n ku piɔ̈ɔ̈th kën ë liliir, atɔ̈ ba yɔu, ku cï deŋ jɔt deŋ dït lɔ wai, ku wek ke ya kɔɔr wal ëtɛ̈ɛ̈n, ke wek kat, lakë kum ë lueekï. Ë cieŋ ë luaŋ acï en ba la lööm raan na bï kum ë deŋ ke ba bï gil abac. Ku ba kakë piɔ̈ndu jäl a looi alë piŋdu. Wek ke bɔ̈ ënë ba bï kum ë deŋ. Ku wek ke jɔ röt mɛ̈r paan. Ë deŋ dïït cï jɔt riääk Junub. Yen ke caŋ kën ke bɔ̈. Go raan jam an, mïth cï la, aba ke riɛɛŋ ë tï, ba ke kan la guum në këdïït, bɔ̈ jäc ya, abɔ̈ Bɛ̈ɛ̈r, abɔ̈ Nuɛɛr, abɔ̈ Arep. Ku cɔk thïn. Na jɔl cuk ɣɛ̈c ka dït ke ke ŋuan, ka cï ke lëu ɣɛ̈c. Go na wun ke ka ke aba ke guum ke yï tɔŋ de juöör kur bɛ̈n agut ciɛɛr, ke cɔk acï bï lëu guöm ŋalë. Go mïth ku bɛ̈i ɛn ë ba ke bï tääu. Yïn cï bï kɔ̈th ke piɛth cɔl thukul. A thukul abï mïth piɔ̈ɔ̈c nɔm lääu. Yïn cï bï piɔ̈ɔ̈c ke piɛth cɔl yï lac. Aman raan wäär ye malaria tom guɔ nɔ̈k, ku ka ye syphilis guɔ pïn, ka cï dhïth abï liu. Yeŋö cï wo piɔ̈ɔ̈th päl piny ku lɔ̈m ke culture da? Bï ya yen ye kë kɔn tɔ̈ kënë week. Ku wec guɔ bɛ̈n man, ku ye kakë guɔ ke lööm, ka ye lueel man, ye cieŋ ë paan acie looi ya, aye looi alɛ. Yeŋö röt wën yen ku naŋ cieŋ paanda? Yen ke wɛ̈ɛ̈r jam ɛn kënë naŋ wek kɔc wedhie, acan yen thɛɛr abï liik. Na le bɛ̈n yïn tui, ke këriëëc yic aguɛ̈ɛ̈r kɔc ëkë, wäär tɔ̈ kɔc ke akuma, wëu cï meth ke la looi America, aye bɛ̈n ku cuk jɔt pan, ku yen mony nya, yen wun nya, ku woŋ töŋ cï ɣɔɔc, yen wun nya, yen lɔ paanduɔn lɔ döŋ kënë ŋa? Ee wär yɔ̈ɔ̈k kënë we bɛ̈n paan Bor ke kɔc riɔ̈ɔ̈k. Aca looi wäär ba ɛn, wäär thiɛɛk nyandiɛ̈, aya lɔ ku luɛɛl awërkë, duɔ̈kkë thiik ɣɔ̈k keek, jam ɛn kɔc nïïm matama ye cït kënë, duɔ̈kkë thiik ɣɔ̈k keek, duɔ̈kkë thiik looi käŋ ke rou, ku ya ɣɔ̈k ku wëu, duɔ̈kkë thïn. Awäär thiaak nyandiɛ̈, thiaak nyandiɛ̈. Guɔ lueel ë ka cï raan gɛm ɣa, a thiik wën diɛ̈ man ke wëu abï thiic, ɣɔ̈k abï thiic, ku wëu thiic. Ajënë ke thiër ku ɣäk ke bï lɔ la bï ke yiɛ̈n a ënë, ku ɣɔ̈k ke ya cak lööm. Acak bï lueel aya, ku ka ya lueel aliep, ku na gamku yen, ye kë ya lueel, ë du thii ɣɔ̈k keek, ku na wën thiin ë döŋ bïn paandu la yï, të le yïn baai. Ago na kë thiin bïn kɔ̈k puɔ̈n baai kony, të le yïn baai. Wɔ ke jam wäär wɔ ye kɔc nyɔk në wëu, në week. Wec puɔth man ë maath. Aca yök raan yen jɛn ë ke diäk, ke ka lueel ayek gam. Aya lɔ ku piɛŋ tënë ya, ku piɛŋ tënë ya, ku acïn investigation ca looi. Ku aye lueel ajɛn ë ke diäk ë gam, jɛn ë ke diäk ayï cäm lëu. Anë cie paan piɛth tɔ̈ mïth piny, ku ka tɔ̈ nɔm lääu de ɣöt ba cieŋ, ë de guömkë. So ke ke wëu ke ya wëu diäŋkë, kï raan cï la luui cerka yic. Jël piɔ̈u päl piny ku kuɛt keek yïn bï la luui baai baai. Baai abï dïk man thiinë. A wɔ ka tuöl tïk wɔ cï bɛ wäth arëët. A wɔ ye ke riɔu, na la raap bu baai ɣaac, cï man nɔn cïn ë kan ɣaac në kuarkuɔ. Yen kek cï tuöl kërac man ayï bï baai dïk, ka bï tɔ̈ ke cï ɣaac acä nyic. Ee kë cï bɛ̈n man ke ye riɔ̈ɔ̈c nɔŋ wɔɔk Nuɛɛr ë wɔ gɔɔt ënë ke ɣɔc kɔc. Ku ciɛɛr ë rɔt tääu piny wɔ yuöth ke ɣɔc kɔc. Juɔ̈r bɛ̈ɛ̈r rɔt tääu piny ke ɣɔc kɔc. Aman baai ë jäl adöŋ ë paan thiin cɔl Jiëëŋ. Yen ke la döŋ ë tuetet ke jäl naŋ diɛɛr piɔ̈u. Ëmääth, ke ka cïn kɔc juëc ɣɔɔc, na la kɔc cuɛr miäk, ka cu nyic. Ye kɔc ɣɔɔc ke bï juëc, ke baai abï wël wei. Ye kɔc kënë ke ɣɔɔc ke bï juëc, ke baai abï bɛ̈ɛ̈i bei. Yen ke kërɛɛc tɔ̈ kënë paan, wën ë paan piɛth. Ku man piɛth we ca bɛ̈n tënë, we ka ŋäth ke we ye köth. Ke köth ku cï bɛ̈n en atɔ̈kï, ke ka cï röth bɛ yen thuk. Go rɔt ber cɔl cil ke yïn ë thuk. Yïn wën ŋadï, go rɔt cɔl cil ke yïn ë thuk. Yïn nyan ŋadï, go rɔt cɔl cil ke yïn ë thuk. Yïn tiŋ ŋadï, go baai bï liääp. Go baai bï liääp. Ba rɔt looi ke yïn raan, anɔŋ kë cɔl Kë ye bil tɔ̈u yic yïn. Biök, duɔ̈n rɔt bï looi ke yïn ë biökde, yïn raan cï la piɛth wun thɛɛr. Duɔ̈n cieŋdu bï yiɛ̈n yic biök. Päl yï piɔ̈u piny ku thïïr paandu cï man wäär thɛɛr. Ku mïth ke thukul ka cuk thɔ̈n wei, muɔ̈kkë kek apiɛth. Kek ka bï la kɔ̈th paanda, kek ka bï paanda la looi apiɛth cï Gäräŋ Mabiöör. Gäräŋ Mabiöör ë piɔ̈u yen ke lëu en baai. Ku kë cɔl ba cɔl jäl ɣɔn, ee kɛ̈n piɔ̈u yen ke pec yen amar ë cï looi, leŋ lith aake cï jam wɔ bï döŋ. Ku wɔ bï piɔ̈ɔ̈c, wɔ Junub abuk piɔ̈ɔ̈c në run ke 15. Go kɔc kën piɔ̈ɔ̈c cɔl ë 30, ku lueel ë lɔ̈m ke thabia, thabia yen wëu puɔ̈u. Lueel ë wɔ mat, lueel arëk kïm tök abuk ya tek yic rou. Wɔ bï ya cam ala gäŋ tök. Wɔkë. Kɔc tök ke cï la ruɛc ruɛc, aake bï pel nyin ë wëu. Go lueel wɔ bï baai mat yic leŋ lith malë. Cïn cɔk kɔc puɔ̈u manë. Na në kïn looi aɣɔn bï kɔc riɔ̈ɔ̈k wëu. Ënë cuk kɔ̈th tɛɛm. Ku Apirika man wala Sudan. Aye lueel yen ke the largest country në piny de Africa ëbɛ̈n, ke yen a largest yöŋö, ë cï wɔ mar arëp piny. Ku panda adï tɔ̈ ku pei wɔ Junubin ke ye paan dït la wai. Ku ya rep ye paan dït la wai. Ku paan cä rep löm ye panda aya. Yen wek ke kɔc tɔ̈ ënë ke, ayuk lueel dhuɔ̈m ke panda we mïth cï bɛ̈n ënë. Lɔ̈m ke warëkë, ba piööc, ku na cä piööc, ke wek abï baai la bɛ̈ɛ̈i bei nɔm arëp. Wëu ka ku ye ke bï kɔɔr nɔm week, ya bɛ̈ɛ̈i ke wëu, ayuk ke la cam we wek. Acie bɛ la tɔ̈, wëu ke cï ke juaar run wäär ala määr. Ku duɔ̈nkï kɔ̈th pɛ̈t yak ke gam. Bï ke ya la cam, ago lueel nhial ya wɔk, ba ya lueel wɔk ë thäär, ka wek acie bï lööny dhöl bä lɔ. Yen ke wɛ̈t thïn, na de ke yï wɛ̈t kony kënë, ku duɔ̈nkë wëu. Wa wëu aya la cam, awäc wëu ber yï acie yen. Ku ka cuk ke jai ayuk ke la cam. Yen ke wɛ̈t cieŋ tɔ̈ kënë. We läŋkë, we läŋkë, wedhie, ba këde thukul cɔt ë tueŋ, ba panda ba ya taar. Culture da ka duɔ̈n ke nïïm mär. Culture amu culuk apiɛth në Malakal calic. Amu Kenya, ka nyiɛc ke man ku Kenya ka daŋ paan adunyden ba calic yen ke ɣap cï man paan Madiŋ. Ku ka dhiac ke mu culture de, ka na ŋɛk tɛ̈ɛ̈u raan ë video yic man ka kën culture de Kenya ka cï waar. Yok yï wɔ culture da waar, ë culture ka ba ya dhuɔ̈k yic. Ë duɔ̈n ke culture dun ku ë pol. An bï thok jam. Ka luɛɛl keek ënë, a luɛɛl keek acie thaŋden. Ake, an kënë dom la rɔɔk raak kënë ku acie në thaŋden. Anɔŋ thaŋ na nyuucku ku bï ya yen lueel. Ke yen ka lueel ka juëc. Lakin thaŋ thiin, ayen kënë ŋuɛ̈ɛ̈r pan ku cuɛɛrë. Këdan buk looi wok, mïth abï dhiau ku piny anɔŋ yuëër. Ka ba cɔl mäl an cï ka juëc lueel. Abï ke pär bï lɔ biic. Wɛ̈t thiin diën ba rɔt riɔu ke. Wɔ, an bï waar, an bï waar. Go mony nyande yɔ̈ɔ̈k lueel, juaar ŋadï röt nhial telepun, ku loor thɔnde wak ake loi thïn dɛn ë mäth wä Majur. Ku loor thɔnde, loor thɔnde America ë tï, ku në Kaboko. Go lɔ lan bï waar ya miath nyandiɛ̈ ban thɔndiɛ̈ loor ya. Man an bï thɔndiɛ̈ loor cï Majur nhial Maköl. Aya loor alë. Acie thɔn kë ca guɔ loor. Ë Mabiöör ka ba nyuɔ̈th, ba ka nyuɔ̈th. Ba Mabiöör. Wël nɔm tën, ka wël nɔm tën. Uncle, wël nɔm tën. Anu Mabiöör kan yɔ̈ɔ̈k alë, amuk liny diɛ̈k ë ma. Anu Mabiöör kan yɔ̈ɔ̈k alë. Adhɛŋ acie thiëëk agur anyin piny ë dɔ̈r nyanyin de ban wöŋ lony thɔn ë jiɛny wa cie cïï math. Ë but ë cïï we luɔɔt rac thɔn ë kɔ̈k ë jöŋ deŋ thɔ̈k. Wundɛn ë kɔ̈k ë ba rɔŋ athiɛɛi woŋ ka ŋaar ë cïn Nhialic ë gäm yïn bï rɔt kɔc ba döŋ la ruɔ̈n. Ye gɔ̈k ba nyarɛɛc maan, ku nyan cïn piɔ̈u maan, ku an ye kör nyarɛɛc ca. Adhɛŋ an cie kɔ̈k nyïïr ë nyarɛɛc, cak diɛr piŋ. Adhɛŋ an cie kɔ̈k nyïïr ë nyarɛɛc, cɛn ku kën adöt an wɛ̈i rɔt piny bï kaŋ daai dul thɔt. Ku yï rɔn bä luɔɔp an ee cï rɔc ë lɛɛc ma wundiɛ̈. Ɛn an kïn woŋ piäät ku ɛn wär kɔc ë lɔk dhëëŋ Makuëëi. Adhɛŋ acie athiik agur anyin piny dɔ̈r nyanyin de ban woŋ lony thɔn ë jiɛny wa cie cïï math. Ee but ë cïï we luɔɔt rac thɔn ë kɔ̈k ë ɣer jöŋ deŋ thɔ̈k. Wundɛn ë kɔ̈k ë ba rɔŋ athiɛɛi woŋ ka ŋaar ë cïn Nhialic ë gäm yïn bï rɔt kɔc ba döŋ la ruɔ̈n. An cie gɔ̈k we nyarɛɛc maan, ku nyan cïn piɔ̈u maan, ku an cie kör nyarɛɛc ca. Adhɛŋ acie kɔ̈k nyïïr ë nyarɛɛc cɛn ku kën adöt an wɛ̈i rɔt piny bï kaŋ daai dul thɔn. Aye raan ba luɔɔp anɛc cï rɔt ye lɛɛc ma wundiɛ̈. Ɛn ken wöŋ piaat ku ɛn wär kɔc lɔŋ dheny ma kuei. Ye ma kuei raan cï kuei thäu dït. Anyiëëp jɔ wa cï lëp kan wak yïn jam cï kuei thïn. Anyiëëp jɔ wa jam wa dhïth ane mony röör yic. Ane thïn arëët ke ca kɔn ë taŋ jar ke tuŋ thïn diɛ. Aca kɔn ke. Ane thïn arëët ke wɔ cɔu ë thɔn kuny thɔn arëët. Ane thïn arëët ke ca ciɛk atau ë buk ku gäär bï tik. Anyiëëp jɔ wa cï lëp kan wak yïn jam cï kuei thïn. Anyiëëp jɔ wa jam wa dhïth ane mony röör yic. Col ma kuny ba ka dit ba. Anyiëëp jɔ wa cï lëp kan wak yïn jam. Ë wut ya ka yɔ̈ɔ̈k, yïn cï lëp ayï kuei wa, yïn cï lëp wak. Ku ca kuei dhïth, yïn cï dhïth thɔn. Ane ke rɔt guɔ lueel aya tök. Abu jɛn ya. Anyiëëp jɔ wa cï lëp kan wak yïn jam cï kuei dhïth. Anyiëëp jɔ wa jam wa dhïth ane mony röör yic. Ane dhïŋ arëët ke ca kɔn ë taŋ jar ke tuŋ thïn diɛ. Ane dhïŋ arëët ke wɔ cɔu ë thɔn kuny thɔn arëët. Ane dhïŋ arëët ke ca ciɛk atau rin ë buk ku gäär bï tik. Wa ye anyiëëp jɔ ka cï lëp kan wak yïn jam cï kuei thïn. Yen ka dït ee kënë.